Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 9 tarík Julai 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, e mozlum Rohingya koumor uore musibotor uore musibot. Giyói de háilla háñzoinnar thaimor mazé Bangladecór muhajirin Rohingya kemp, Kemp 5A terir mazé kuduroti mousom baricár zoriya dhoóñr ekkán hádesa óiye Rohingya koumottú. Bicí afsúsor sáñte hádesa híyan ekkán Rohingyar maiyafuaindór hefzohána, ziyánor mazé Kuran hefzo goré de endilla madrasa, yíanot fonná foredde thaimor mazé ottú accíl de gór báñgi, haindá báñgiyaré ekkuare zane añctho zon foijjonto talibe elóm Rohingyar maiyafuain morotfuain meçir tole óiyaré intikal ói giyé goi, cóhid ói giyé goi. Yárbaade só zon bári zohómor sáñte meçir bútottu niyalai faijjé. Yárbaade 14 zon sóiyi salamot niyalai faijjé. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tabaraka wa taalaye e añctho zon ziín Rohingyar talibe elóm maiyafuain morotfuain e meçir tole óiyaré mori giyé goi, cóhid ói giyé goi, Allaye taráre Jannatul Firdausul Alar mazé cóhidor doroja loiyaré zaga nosib gorouk, ar hítarar femili membor ókkol beggúnore sobor goríbolla Allaye toufik douk, ar ziín zohóm óiye de asé ítarareyó zoldi Allaye cífaye ajela nosib gorouk. Yárbaade bicí bodda hádesa, ziyán tosowur gorón bicí muckil, hás gorí duniyai bórot asé de Rohingya koumolla bóliyaré bicí dorod ehsas mehsus ó. Hámica endilla baricár mousom ailé hádesa ókkol ó, ziínor zoriya lagatar nuksan ówar táke. Goto hoddin lóti e zór bec ónor zoriya faní bam uçíyaré beca bicí nuksan óiye. Éçe bútore goto háilla ziyán óiye yían duniyair mazé foóra nozade endilla dorodor nuksani. Baade yó Allaye ziyán goré yían behétor goré, óit fare yáttu aró bodda musibot ekkán accíl, yíanoré Allaye yían diyaré hótom goijjé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, giyói de háilla Bangladecór BNPr nuwa raza Prime Minister Tarikur Rahmanor torfóttu Rohingyar mutallek ekkán boyan diyé. Bangladecór midiyar hóbor mutabek boyanor mazé foila cúrut hoiyé de, Bangladecór hókumote ehón sirif Bormar janta militari hókumot loiyaré rabetar mazé asé de no, aró endilla oinno oinno guruf ókkol loiyaré asé, ziín hotábattára loiyaré rabetat o taallukat, ziyánor wojá hás gorí Rohingya ókkol nizor wotonor mazé hefazotor sáñte zai fare de híanoré kamiyab goríbolla bóliyaré rabetar mazé asé de. Yárbaade ziyán Arkanor mamela asé, yíanor gujja zór tuwaiyaré yíanoré hál goríbolla yó talac gorér. 2017 mazé Arkanot Rohingya ókkolor uore Bormar militari kaunsil hókumote nosol kuci jenosaid goríyaré takriban edúkkun Rohingya ókkol dhakor dec hísabe Bangladecór mazé aiyaré foóñiccé goi de asé, ziín ehón Koksbazar Ukiya kemor mazé asé. Ar sówal yían hás gorí Bangladecór parliamentor mazé MP Solim Razaye sówal goijjé de Prime Minister Tarikur Rahmanottú híanor juab diyé de yíano hoiyé. Aró hoiyé de Rohingyar wafesir mutallek ehón Bangladece sirif Bormar hókumot loi no, duniyair bicí dec ókkol loi, bicí dhai ókkol loiyaré endilla rabetar mazé asé, hotábattára hoór. Ar Rohingya ókkol keéngorí nizor wotonor mazé zai fare, iínor safarati taallukat rakí ar bicí dhoilla, aró bicí dhoilla rasta ókkol tuadde asé, ziínor uore biccác gorí, hás gorí ekzon loi arekzon sáñt loiyaré amol goríbolla, hás gorí gour goríbolla bóliyaré mamela yíanoré hoiyé. Aró Rohingya ókkolor asól moksód nizor wotonor mazé zai faron yían tarálla buniyadi moksód. Yárbaade aró ítaralla tisra decór mazé Rohingya ókkoloré cántir sáñte zai faribólla, tái faribólla yíanor uore yó gour fikir gorér. Zendilla 1970 añctor mazé Bangladecór raza Ziaur Rahmane goijjé, zendilla 1972 mazé Bangladecór raza Begom Khaleda Ziaye goijjé, safarati taallukator zoriya ham yíanoré kamiyab goijjé, héndilla ehóno Bangladecór hókumote hé tour torika mutabek Rohingya ókkololla mustokil uggúa polosi ar Rohingya ókkolor woton wafesi behétor óibolla, zoldi óibolla bóliyaré hál talac gorédde yíanoré hoiyé. Aró BNPr hókumote Ruáingar mamela zoldittú zoldi hótom óibolla bóliyaré lagatar ekkán bade ekkán kucícor mazé asé. Aró kucícot asé dé hókumote dutorfá taallukat goríyaré Ruáingar mamela hól goríbolla. Siríf Bangladecór hókumote Bangladecót tái gorédde noó, duniyar alomi torwore Ruáingar mamela hól goríbolla bóliyaré duniyar loiyaré endilla taallukat baçái, hás gorí UNor matahate zetorilla kucíc asé, iín beggúlun ek sáñte gorí zar héen hoiyó Tarikur Rahmanor boyanot hoiyé dé ettú zana giyé, aró bicí hotá ókkol hoiyé dé asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór Home Minister Salahuddin Ahmedor torfóttu yó Ruáingar mutallek ekkán boyan diyé. Boyanor mazé foóila cúrur mazé Ruáingar woton wafesir uore UNottú dec duniyaittú furafuri hemayotor mutalaba goijjé Bangladece. E hotá yián Bangladecór Home Minister Salahuddine UNor uggúa mustakil mitinor mazé UNor uggúa mustakil zimmadar loiyaré mulakator mazé hoiyé dé. Ar mustakil mitin íba Bangladecór fouj ar fulic ókkolor dormiyanot mustakil uggúa purugram óiye dé, íbar mazé hoiyé dé. Héçe aró hoiyé dé ehón hás gorí Bangladec adde Bormar bordaror mazé Ruáingar mamela yiánoré loiyaré bicí dhoilla hálot ókkol, challenging ókkol foida ór, ziín Bangladecólla bóliyaré bodda ekkán musibot foida ór, hétolla Ruáinga ókkol zoldittú zoldi nizor wotonot Bormat Arkanor mazé zai faronnan hefazotor sáñte yiánoré behétorottú behétor óibolla bóliyaré hotá iín hoiyé dé. Aró UNor General Secretaryr mustakil advisor secretaryr loiyaré hotá iín hoiyé dé, zibá Bangladec adde UNor matahate afosor mitinor mazé bicí dhoilla hotá ókkol hoiyé dé héçe hás gorí Ruáingar mamela, Ruáingar woton wafesir uore UN loiyaré mustakil hotá iín hoiyé dé yiáno íbar reportottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór muhajirin Ruáinga kemor mazé zorbar bec ónor zoriya ziín Ruáingar gór-duar báñgiyaré kem ókkol nuksan ór, manúic ókkol zane nuksan ór, yárbaade dhoilla bodhoilla musibotot foijjé. Iínor mutallek Bangladecór muhajirin Ruáinga kemor mazé zimma ada gorédde RRC adde CACr torfóttu ekkán elannama jari goijjé hángami torwore. Zetodin foijjonto hálot behétor noó, etodin foijjonto ziín moktob, madarasa, eskul ókkol asé, iín arozi torwore bondó rakíbolla hókum goijjé. Hókum yián manibólla, amol goríbolla foóila hókum diyé dé, ziín talibe elóm eskulla fuain ókkolor maa-baf asé, ítararé, yárbaade ustad madarasar ar mastor ókkoloré. Fúañti kemor mazé Ruáingar zimma ada gorédde samaji siyasi UCR or torfóttu yó gotá háilla yiánoré elan goijjé, zetodin foijjonto hálot behétor noó, etodin foijjonto ziín moktob, madarasa, eskul ókkol asé, iínoré bon goríbolla, fuain nuaibólla. Yárbaade aró kemor mazé ziín hótornak zaga ókkol asé, e zaga hínot asé dé manúic ókkol, ítararé yó húciyar dar ar ítararé yó arozi torwore endilla alok zaga ókkolor mazé lori zaibo goilla, zetodin hálot behétor noó. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Malaysiar mazé asé dé Ruáinga ókkolólla bóliyaré hár din ekkán noóile ekkán musibot ókkol, perecani ókkol aiyédde asé. Ziín goto 2 mac lóti óiye dé, hás gorí Malaysiar mazé Ruáinga koumor uore ekkán musibot foida goijjé, ziyán ducmone milaiyaré goijjé, mogor híanoré amolot ainné dé Malaysiar kissú pablik ókkole onlainot kempein goríyaré social mediar zoriya, yíanor zoriya ehón hás gorí Malaysiat asé dé Ruáinga ókkol fottí gónda gónda, minite minite musibotor mazé asé. Gotá háilla yó ziín kissú elaka ókkolot Ruáinga ókkol asé dé asé, hítararé góttu górwala kereyadar ókkole niyalai di féler, góror giros ókkole honókkan thaim nóde, sirif hoyek minitor bútore góttu niyoli zogói héen hoi hókum ókkol der, ziínor zoriya manúic ókkol beca beci dukkót perecanor mazé fori giyé goi. Ar edda hottú zibá ehón Kelantanor fulisor cif asé, híbar torfóttu gotá háilla arekkán boyan diyé. Boyan yián aijja midiyat aiccé dé mutabek, ehón ziyán Malaysiar mazé Ruáingar mutallek mamela soledde asé, yiánot fulise tahkik goijjé dé héçe bicí hom taadator mazé Ruáinga ókkole kosúri goijjé dé asé, ar gair kanuni endilla dhoilla bodhoilla ziín Malaysiar kanunor hélaf híinor mazé Ruáinga ókkol cámil asé dé héndilla ba zagar mazé sóbut uzzon nái, ar táile yó bicí hom, ziínor zoriya ehón zibá gormene takid gorér, talac gorér, sek gorér, gór gór zai zaiyaré, héçe bútore takriban 5000 foijjonto manúic ziínottú UNHCR or kard asé, ar hítara uggúa rifuji hísafe UNHCR or furafuri dhokument asé. Yárbaade 8000 foijjonto manúic bon goríyaré cek gorédde héçe lot faiyé dé asé. Yárbaade yó ehón Ruáingga ókkolór hálot hás goríyaré dec duniyair mazé dinottú dine hóraf ói zargói. Yián ekkán boni banaiya bodda musibot. Yián hál goríbolla bóliyaré zetará musibotoré banaiyé, hítarar átor mazé no, nizor hátot, nizottú zodi hé mamela híanoré hál goríbolla saá foredde óile nizoré nize esla ówa forer, ar nizottú buzá foredde nizor hálot hoddúr soler ar hon hálotor mazé táikki ar ki ki gorír iín beggúlune zodi báfiyaré nizor kosúri nize dekédde óile yián óit fare Allaye ainné dé musibot yián tulí loibó. Foila nizottú ehsas ónnan beci dorkar, zoruri óiye dé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, hóbor yiáno UN or mazé Bangladecór Foreign Minister ar Bangladecór Home Minister dakhiliya sófor goijjé dé thaimor mazé Pakistanor Home Minister Muusam Naqvi adde Bangladecór Home Minister Salahuddin Ahmod loiyaré uggúa mustokil mulakat óiye. Mulakator mazé bicí dhoilla hotá ókkol dunú decór dormiyanot hoiyé dé eçé Ruáinggar woton wafisi ar Ruáinggar mamela hál gorónor mazé dunú decór dormiyanor mazé hodún hotábattára óiye, héçe Pakistane hámica sáñt di zaibou Bangladecór ziyán dec duniya loi UN loiyaré mustokil Ruáinggar mamelar uore hangami mamela ókkol gorér, iínor mazé furafuri sáñt soport táibo dé yián hotábattára loiyaré ekkán ettefak óiye. Yárbaade aró Saudi Arob óti oinno oinno decór ziín zimmadar foreign minister ókkol óti ar endilla minister ókkol loiyaré yó dol óiyaré Ruáinggar wafisir mutallek bicí dhoilla solla mocwara ókkol goijjé. Hóbor iínoré loiyaré ehón Mog bagir midiya ókkolor mazé bicí bicí propaganda ar bicí bicí dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoódde asé. Eçé hás goríyaré Ruáinggar namoré hámicar dhoilla Bangali estemal goríyaré bicí dhoilla óiya noiya jútha ilzam ókkol lagar ar ziín ehón Ruáinggar wafisir mutallek Bangladece kucíc gorér dec duniyair loi ar Bormar loiyaré iínor uore bicí dhoilla tonkid perecani ókkol dedde asé. Ziínor juwabor mazé Ruáingga ókkolóttu hás gorí midiya, social midiya zoriya kamiyab gorónnan foila bicí zoruri. Oinno bekar ham gorónottú aró hazor ham ekkán gorónor mazé bicí bicí faida ókkol asé. Yárbaade goto dui din lóti óiye dé duniya bóror mazé bicí bodda diyan hóbor soler. Ekkán óiye dé goto dui din age ehón soledde International World Cup or mazé goto dui din age Mesir adde Arjentinar mazé uggúa mec óiye, kéla óiye, kéla íbar mazé takriban 78 minitor bútore Mesire Arjentinare duwá gol maijjé. Yárbaade sirif 12-13 minitor mazé Arjentinar time FIFA adde dhain luji referir bol loiyaré takriban 13 minitor mazé tinnúa gol Misiroré maijjé, duwá adde tinnúa loiyaré bol kéla fúrai diyé. Yián duniyair mazé endilla ettorfiya ekkán zulúm goijjé Misiror uore ar musolmanor uore. Yián duniyair bodda news goto dui din lóti óiye dé lagatar international midiyat ar duniyair mazé boro boro campaign ókkol soler. Héçe bútore ekkán ejenda yiáno asé dé, mamela yián yiánolla goijjé. Misire last match zibá kélaiyé Arjentinar agottú, yárbaade Folostinor boutaré represent goijjé. Fildor mazé lamiyaré zibá nifrasera asé híbaye, yárbaade mustokil time. Aró ítarar torfóttu Misiror elan mutabek nizor mehénnotor sáñte Misire jitte, hé jit híanoré mozolum Folostini ókkolóre háwala gorí diyé. Yiánor ducmoni loi ar hás gorí hámica FIFAye ar zin boddin ókkol asé ítara saade musolmanor honó tim age no zouk, yárbaade World Cupor hissá no ók, ar zibá World Cupor medal asé ibá no jitok héndilla. Yárbaade yó dhoilla bodhoilla bahana loiyaré hás gorí musolman ókkolóre age zaito no de, ziyán ehón duniyait campaign soler. Arekkán hóbor, ehón soledde Iran, Israel, Amerikar dormiyanor mazé arekbar Amerikar raza Donald Trumpor torfóttu goto hailla Turkiyat zibá NATOr boithok óiye híbar mitinor thaimor mazé Donald Trumpe arekbar elan goijjé de honó ottór mazé Iran loiyaré ar muahida gorá no zaibó, ar Iranoré endilla juab diya zaibó, dubara endilla tesor sáñte larái óibo, zibá Irane báfi uijjón no sa, en hoi dóñko diyé, ar muntu muahida no goríbo de yiánor elano goijjé. Yiánor juabor mazé Iranor torfóttu yó intizaror mazé así ze takot loi abi ai, toiyar asé yián hoiyaré Iranor torfóttu yó juab diyé. Yárbaade yó bicí dhoilla abostá hóraf ehón duniya bórot. Hás goríyaré Iran, Amerika, Israilor soledde dormiyanor lorair mazé. Éçe bútore aijja 2 din lóti óiye dé Iranor torfóttu hodún dec ókkolor mazé hámla goijjé dé héçe híin loi yó bicí dhoilla hálot ókkol foida ór. Yiánor mazé dec duniyar hálot zeto oto gorom ódde baade thánda ódde éndilla nái. Yiánolla Borma Arkanot Ruáingar mamalar uore yó hás goríyaré hálot zeto zeto hóraf ódde asé, yiánor uore hás gorí tamam buzíya zaniya Ruáinga ókkolottu sinta gorón sa. Fúnaiya buzíya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.